Hoódde ibáre sa, ibár uzu. Hoódde huzur íte yare, íte nobi uzunor guruf. Hoódde huzur íte Islami mahaz gore, íte folana guruf gore. Ó kolimawala bái, Allah koboror mazé fusár no loibo tui hon guruf. Allah koborot fusár no loibo tui hon dolor táiccili. Tottú thiañ hodún accíl, tor komandar hon accíl, tor sordar hon accíl, imam hon accíl, hon dolot accíli, yián fusár no loibo, fusár no loibo. Tui hono munafiki goijjíli né? Tui añár loi munafiki goijjós né, añár bonda loi goijjós né? Ekkán fusár loibo, man rabbuk, imanor ID bair gor. Kiyór ID? Imanor ID card bair gor. Zodi imanor ID cardot bezal ó, dui lombor. Dui lombor, ID card bezal, passport bezal, airportottú zai no faribi, no faribi, bimanot uçí no faribi. Hoódde 15 lak thiañ hóssa goijjí, tore thiañr hás no dibo. Tor viza zali. Tor viza dui lombor. Yá, yó bái. Ín sób bad do. Ki bad do? Koboror mazé fusár no loibo de. Faror gura háiyos náki deci gura háiyos? Fusár no loibo, goru gusto háli né, guilla mas háli né. Fusár no loibo de tui fan kaic ká háiyos, faror gura ká háiyos, fua mas ká háiyos, tui niricca salon ká háiyos, lonki fáça lonki ká finnili, tui ella gorí zindigi ká goijjíli. Tui gorór mazé tel falor mazé kissú no dos, ká fen ká no golos, dami góñçi ká átot no dos. Yián hono fusár no loibo, no loibo, no loibo. Allah fusár loibo de, tor amol thík asé ki na? Amol, ki fusár loibo de? Amol. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Iman ar amol, iman, amol. Hé hísabe añára zodi thana thani di, hoódde huzur íte nica, íte jahannamot zaibo, íte gaza, íte bal, íte mittilla, íte volunteer. Hoódde huzur íte beci nica, gaza, mod há, tablet há. Hoódde huzur íte bezal. Ó kolimawala bái, añí onora thengot dóri maf sai, Rosulor hadis, Allar Kuran, Allar Kurane hoiye protom, لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. Nombor dui, Rosule hoó diye, من بكى من خشية الله حرم الله تلك العين على النار. Zodi hono ummot koborore dhorai, jahannamore dhorai, Allare dhorai, azabore dhorai, zodi ekbar dham mare, ó Rahman doyar bandal, añí guná goijjí zibone gorbo na, tui añáre maf gorí de. Sokor faní galot aibar age zibonor guná maf, zibonor guná maf. Ó bazi ól, ar hotodin saiba Facebook? Hotodin solaiba YouTube, ar hotodin saiba? 9 bosór óiye toré na. Allah to hono Kuran ayat den no. Tui 20 bosór zena goijjós, guná goijjós, tor añí toba kobul no goijjum. En to honikka no. Onto Arkane dhak marer, mujahide dhak marer. Añárare gaga lagai di, zaiga daikko añára gaga accí de añáralla no. Añára fura duniyat zedún Ruáingga asé, Bangladecot 16 lak. Zedún fitibir mazé Amerika, Kanada, Malaysia, Australia, Oman, Umar, Jordan, Bahrain, zoto fitibir Ruáingga asé, zedún but dhufi dhufi mori zargói, tará beggúnolla accí de, tuáñra añárare bol do. Fottí din dhak marer de na, hoótte zaiba dar. Ek báiye fusár lor, tui kiyá no zos, beçi bukur loi kiyá gúm zai táikkos? Añáre boyes diye de. Añí Allar Kuran dóri hoódde onorar bútore. Añáre zodi murubbi ehón ejazot dai, górot no zai, zaibói. Añár to Arkanor loi betturer. Añáre Arkanor zominor mazé ammáye biya de. Abbaye zolum diye de Arkanor zominot. Añí cóçottu dhorai de Arkanor zominot. Añár to Arkanor dhak uçálla to betturer. Arkanor nara uçálla betturer. Añáttu bot gasór hol fatár lóti fettóre. Añí Kuran dóri biccá di, onorar samne ttu añí honikka thiañ háiyore dalali gorí de no. Añí zodi honikka thiañ háloi, hono RSO r thiañ hái, hono ARA r thiañ hái, hono RSO r thiañ hái, hono Islami Mahazor thiañ hái zodi gorí de óile, Allah añáre kaferor fore jahannamot douk. Añí ekmatro Allar Kuranot addi hoódde, añár dhákottu boro boro alem, muhaddes ól boi táikke, tarare saikki, Allare saikki, Kuran, Allar Kuranot addi hoódde, ekmatro Rasidon, Busidon, Mondu, Ciyoktor, Mambara, Tombazar, Bolibazar. Fottí din lac báiyor aiyér, fottí din marer, zulum gorer. Tará dhak marer, tarár dinot óile uidda fuadde, raitte óile azzer fore nozon Mog bagi gaur uçé. Yián bordac gorí no fari, añí Arkanot zaibolla redi óiye de honikka no. Añáre honikka hoiyé de no. Honikka hoiyé de no, añí Allar Kuran dóri de, añáre honikka, tui no zale tore mariyum, zale thiañ diyum, añí betonor acá loi hoiyé de no. Añár beçiye hoiyé de no, honikka hoiyé de no. Añí zani añár bou hál dile bida no dibo, añár maye no dibo. Añár ma baf ehón asé. Ekmatro Arkanor zomin añár hók. Añár Arkanor zomin Busidongor, Rasidongor zulum gorer de beggín añár baf nái. Añár Kuranor ayat añáre baza der, tui eçe no tákis. Añár Rosulor hadise baza der, tui eçe no tákis. Rosule nize hoódde, "Ala kullukum ra'in. Ala kullukum ra'in. Ala kullukum ra'in." Tuáñra beggín zimmadar, beggín zimmadar, beggín zimmadar. "Wa kullukum mas'uluna an ra'iyatihi." Tuáñrattu kiyamotor maçor mazé fottí zonottú zimmadari zuab diya foribo, adai goijjó né? Añára mone gorí gurufór zimmadar, ibáttu fusár loibo. Añára mone gorí mazi zimmadar, mazittu fusár loibo. Añára mone gorí maldar motuwali zimmadar, mazittu fusár loibo. Añára mone gorí ze honó uggwá zimmadar no, Rosul hoódde, "Ala kullukum ra'in", tuáñra beggín zimmadar. Kiyamotor maçot fusár loibo, héçe bútore aiyé goillí. Héçe bútore, héçe bútore areggwá Kuranor ayat, Sura Taharim, 6 nombor ayat. "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Allah fottóm hoódde, "Ó banda, tor gaa yiánore jahannamottu basa. Córil yiánore age basa, nombor 2 tor ahalore basa." Tor ahalore? Ahal mani hon? Fottí ekzonor ahal, góror ahal óilde, uzir ahal, bou fuain, soddaror ahal, malda, mazir ahal, bollok, hed mazir ahal, zeto bollok asé, kemp lidaror ahal, fura kemp, siyarmenor ahal, fura inuwan, MP r ahal, fura zela, montiri, raza, presidentor ahal, fura dec. Fottí ekzonor ki? Iín tarár ahal. Ulamaye keramor ahal, ar zedún fura ummot, beggín alemor ahal, alemor ahal, alemor daitto, ulamaye keramor daitto, fura ummotore jahannamottú basaiyóre jonnotor rasta dahái don. Subhanallah bolen. Hóde huzur hoçé asé? Kuranot asé, hadisot asé, eçé alem asé, fusár loi. Rosule zaibar somot hoói giyé Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas hoódde Rosule hoói giyé, "Ó ahéri zomanar ummot, tuáñra Rosulore lon no faiba, Rosul nai no aibó." Toi añára ki goijjum, haré dóriyyum? Tuáñrattú zodi lage ulamaye keram aibó, tarár fisali dóijjo, tarár hotá dóijjo, tarár fisali dóri dóri, tuáñra zodi fisali dóro, tarár hókkani alemor mocuwara goró, tuáñra añí Rosulore lot faiba. Alhamdulillah bolo. Hóde Allaye hoiyé, dolil asé, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Ó amar holizar banda, ó holizar banda amar, ó amar adoror banda, "In kuntum tuhibbunallah", tui zodi añáre lage, añár zonnot lage, añáre bálobacós, añár loi prem goros, añáre muhábbot goros, lon no fabi, no fabi, no fabi, no fabi, keén goille lot faiyum? "Fattabi'uni", añár Rosulore dór. Haré dór? Rosulore dór. Hóde Rosul nai, ulamaye keramore dór. Ulamaye keramore dór, Rosulor torika dór, Rosul nai, haré dóijjum? Rosulor torika dór. Arek ayator mazé dahá diyé, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Hono model, hono style, hono design, honíkkar mazé cánti nai, ekmatro añí cánti raikki Muhammad sallallahu alaihi wasallamor design modelor bútore. Rosulor torikare dór. Yuhbibkumullah, añí toré bálobaicíyum, tui añáre lot fabi. Alhamdulillah bolo. Aró diya foribó dolil. Yar fore bout zone hoó, hoó de moulovi manúic ókkole waz goré de Kuran hadis no, ayat no hoó. Iín hoiyé de memazat de, Inglicót hoiyé de ni. Híyan mari aittuon, híyan mari ki? Rosulor hadis, "Absaran nas man nazara ila uyubi", osok uba bála zibáye nizor aib dehé. Osok uba bála. Sob somoi hoór. Hédinna bout zone ekzone hoó de, añár hane fúinni, uggúa boyosko manúic, hoó de eskul kiyólla foradde eçé? Tó foraile ki ó sasa? Hoó de tíyan mute. Ekka ekka guná óibo náki dhoóñr guná óibo? Kobira guná óibo. Ki guná óibo? Hoó de keén óibo? Dahá diya ebar. Eskul foraile beggín tíyan mute hoiyé, beggín mute. Mastoror bútore toblig ola nái, mastoror bútore tahajjud ola nái, mastoror bútore dinor ham gorédde nái, mastoror bútore din fosar gorédde nái, mastoror bútore bidecóttu lak lak tiañ jihadot mujahedore dedde nái, mastoror bútore eçiyo bou fuain eriyóre Arkanot zai jihad gorédde nái, mastoror bútore házar házar asé, kibábe ummot basé, kibábe Arkan basé, hé fikir loi rati dine hañdedde asé, Rosulor torika loi asé né nái? Tó mastor beggín tíyan mute, guná óibo né noóibo? Ekzone sentha sur goijjé, hoó de Kutub Alom beggín sentha sur. Tuáñra ki hoó? Accá, óine? Ói bóle. Ekzone sentha sur goijjé, taháre hoó de, "Huzur, onottú dawot aá forer hoçé Musara?" Hoó de, "No aiccúm." "Kiyá huzur?" "Akká óiyo, Musarar maincé sentha sur goré." Haçibo né hotá ká? Haçibo né? Beggíne sentha sur. Hoó de, "Modina ola bicí betal. Modina olaré zodi galali goré Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoçé, Rosulor gal no foribo?" Hé hísabe tuñí galali goríbar age sinta gor. Hotágan hoçé, ze hoiyé taré hosúri di faribí de. Mokka ola beggúnore galali gorí no faribí. Mokka ola beggúnore gorí no faribí, Rosulor gura gucthí eçé. Dui lombor or mazé sáhaba keramor kobor eçé asé. Tó andaze mon sokka fori faribá. Allah ola manúic Mokkat nái? Asé né nái? Hé hísabe Mokkar mazé ekzone betal goijjé. Aiccá, Kutub Alom, Baluhali, honó ekkán zagat ekzone galali goijjé, beggúnore gora zaibo né? Gerami manúic uggúa atikká betella hotá ekkán hoiyé, hoó de Bangladecór manúic beggín hoó de biyadob. Ki hoiyé diya? Aiccá, Bangladecór manúic zodi beggín biyadob, 17 salor mazé, 16 salor Ruáingga aiyé de bara hone loiyé? Gerami. Bara hone loiyé? Gerami maincé. Hestaniyo, Dhaha óite loi Tennaf foijjonto, er manúic no aiccé Tennaf edde, Cengmading edde Tetuliya foijjonto, e címa edde o címa, er manúic no aiccíl de, focáconor góttun aññí tottaza deikkí de, uggúa fulicor ofisar, uggúa fulicor bouwe burhá kúliyóre Ruáinggalla diyé. Uggúa fulicor bouwe. Subhanallah bolen. Allah, añárar hátor mazé kemota nai, dibar bodola yó nai. Zendilla Abu Bokkor Siddiqore hoór, "Ó Abu Bokkor, aññí beggúnor bodola dibolla asé ni, tuñí Abu Bokkoror bodola dibar añár hátot nai, kiyamotor maçot Allah dibo." Alhamdulillah, aññí Allah tuli diyum. Yá yó Bangladecor zonogon, focácon, tarár bodola Allah kiyamotor maçot dibo, incállah zará giyói taráre jonnotor zaga dibo. Allahumma amin bolen. Allah Bangladecor zedún zonogon asé, musolman kolimawala, focácon, zonogon za asé, beggúnore Allah e Ruáinggare ehsán goijjé, yiánor bodola maf gorí Allah jonnot dan gorouk. Allahumma amin. Ekzonor karone arekzonore galali no goríba, mon hóraf no goríba, Islamot yián nai, Islamot yián nai. Buzí faijjó to yá? Ek, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Hozorot añára ki hoó? Añára mone gorí de, hoó de añáre sinón né, no hoó? Añára no hoó sob somoi? Añáre sinón né, no hoó? No mato ká bái? Yián mani aññí folanar bái na, folanar fua, folanar neta. Hé no foriso? Accá, thík asé, ekzon tíai hoó. Íba alem ók, mastor ók, digiri wala ók, tahajjud wala ók, toblig wala ók, ze gurufore ók goi, ekzon tíai hoó, hoó de huzur, aññí jonnoti. Hoi faribá né? Hoi faribá né? Hozorot Abu Bokkor Siddik jonnoti. Allah nize hóbor diye, har hañsé acára mubaccara 10 zon. Yar fore hoiyé de Umar roziyallahu anhu jonnoti, Usman jonnoti, Ali jonnoti. Héçe bocarot di baade yó, yar fore yó fura zibon giyé hainte hainte Umar, Usman, Ali, Hozorot Abu Bokkor Siddiqor. Sob somoi hañda Hozorot Usman roziyallahu anhu. Koborottú zaibar cót hañdito, dhákottú zaibar cót hañdito, sahaba keram fosno goré, "Usman, ó Rosulor adoror sahaba Usman, Usman, keno kañdo? Koboror dhákottú zaibar cót engorí guzoró hañdo keno? Tuáñre jihador moidanot engorí no hañdo, gá biyaram óile no hañdo, cómbot gáth óile no hañdo, bifodot foille no hañdo, koboror dhákottú zaile eto keno hañdo, karon ki?" Ó amar adoror sahaba bái, añáttu e kobor ibá dekíle, koborostán dekíle dhor dhor lage. Karon e kobore juwanó no sine, buraiyó no sine, goribó no sine, zomidar no sine, muttodi no sine, imamó no sine, e kobore bildingó no sine, faraiyó no sine, e koboror mazé buzurgó no sine, gunagaró no sine, jonnotiyó no sine, dóri hoçé niza? Kobor ibá hé durot thani nizagói, hétolla añáttu koborore dekíle dhor dhor lage. Ó Usman, tuáñre Allar Rosule hoiyé dé no né, 10 zon jonnoti sahaba, 3 lomboror mazé Usman jonnoti. Tuáñre no hoiyé dé, tuñí jonnoti, Allah zanai diyé Jibril alaihissalamor maiddome, tarforó hañdo keno? Hétunor mazé kobor kiyólla dhor lage, tuñí to jonnoti, tuáñttún guná nái. Hétunor mazé juab de dó, Rosulor adoror sahaba bái, ze Allaye añár amol kúci óiyoré, añáre gom lagi, añár amol gom lagi jonnoti óibaré, hé Allaye honó amol, honó ekkán zodi gom no lage, jahannamot dhíkela di fare, hétolla hañdi. Ze Allattú kemota homan asé, jonnot di fare, jahannamot. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Ukkán asé. Insán edde jinnalle ki baraibó Allah? Jonnot baraibó. Hétolla añáttu dhor. Hétolla añáttu dhor. Ó Usman, hé hísabe ek lombor ikká giyó, dui lombor, Allah naraz óiyoré tor saldhígo thaçíle jahannamot dibo dhor. Arekkán hotá asé dé no né, tui Rosulor zamai no né? Duziyór zamai, Zunnurain, hoziyór zamai, Rosulor zerfua duwa diye Ruqaiya rodiyallahu anha, Umme Kulsum rodiyallahu anha, duziyór zamai Usman. Hé hísabe tuñí Rosulor zamai. Ó bái, ó amar adoror sahaba bái, Abi Huraira bái, ó Rosulor holizar sahaba bái, añí Rosulor zamai, kobore añáre somman dibo. Añí Rosulor Ruqaiyar zamai, añáre kobore somman dibo. Añí Rosulor tin lombor sahare, president, holifa añáre ki dibo? Jonnotor zaga dibo. Rosulor sahaba, Rosulor bondú, Rosulor bondú. Rosule hoói, لكل نبي رفيق ورفيقي يعني في الجنة عثمان. Fottí jonnotor mazé foigambor ókkol uggúa uggúa ki táibo? Bondú táibo, Rosulor de añár bondú óibo de Usman. Subhanallah bolen. Jonnotor. Hé hísabe tuáñttú kiyór sinta? Añí Rosulor zamai, koboror sinta nái. Añí Rosulor bondú, koboror sinta nái. Ó amar adoror sahaba bái, kolimawala Rosulor bondú bái, e kobore Rosulor zamai no sine. E kobore Rosulor bondú no sine, e kobore Usmanore no sine, e kobore Rukaiyar zamaire no sine. Kiyá? Kene buzí faro? Añí ze tottaza dekkí de, añí funní, ó Rosulor sahaba bái, Rosulor hoillar bodu Fatema, Rosulor bibi, holizar bibi Aisha binte Abu Bakar. Abu Bakkaror zerfua ziba accíl, ammazan Aisha Siddika rodiyallahu anha, Rosulor bibi. Hé hísabe Fatema Rosulor zerfua hoillar bodu, en hoiye abba. Sayyidatu Nisa Ahlil Jannah rodiyallahu anha, tamam maiyafuain, jonnoti maiyafuaindor sordar. Híbare buzaiye de, Rosule hoódde, ó amar adoror hoillar bodu Fatema, Fatema, añí duniyattún zaiyum boi tomáre tor age. Añí beci deri nái, deri nái. Ozi, sas, duniyattú añí zaiyum boi, añí tor age zaiyum, somboboti noóile tui añár age zabi, kintu ekku fuare, tor fuare añí zani faijjum, añár fuare tui zani faribi. Allar kanun, añáttu tolla beci ador, kintu koboror mazé said hobi. من ربك zehón sual goríbo, أنا بنت رسول الله, añí Rosulor zí Fatema, hén hoilé kobore no manibo, no manibo, tor iman tui banai lo. Subhanallah bole. Nombor 2, ó amar hoillar buru Aisha, ó adoror bibi Aisha, sai, koborot zaile foriso dibi, añí Rosulor bibi, sai foriso dibi, añí Abu Bokkoror zere fua Aisha. E kobore Abu Bokkorore no sinibo, Rosulor bibi hoilé no manibo, no manibo, tor iman tui banai lo. Hétolla, añáttun, añí Usmanottú dhor lage de, Rosule zodi, kobore zodi Rosulor zí Fatemare no sine, Rosulor bibi ammazan Aishare no sine, Abu Bokkoror maiyare no sine, añí Usmanore ki fiça dibo? Sinibo né? Hétolla añáttu kobore dekíle dhor dhor la. E kobore, añí tottaza dekí de, añár cúndor horíre nizai, añár hoórore Mokka golli golli hanaye, Mokkar mazé hanaye, Modinat hanaye, hoór honnúa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usmane biya goijjé de íba haddor fua, Rosulor zí. Ma honnúa? Khodijatul Kubra radiyallahu anha. Zibá nan Tahera mani pobitro accíl etolla. Zer fua sair fua óil de hattún, Khadija radiyallahu anha. Hóde añár horíre nizai, hoórore goldi goldi hanaye, añár hoórore rani banaille, biduwa banaille kobor íbaye. E kobor añáre sát dibo? Ze thaimor mazé Rosulor honó bondú no accíl, accíl bondú Khadija. Muúntu dheba, hén Khadijare nizai Rosulore etim banaille Mokkat fiça hába óile e kobore. Rosule ze dhebalore niza, kiyó no accíl ar bondú. Ze thaimor mazé Khadijaye mal sombot beggín diyóle dhebal hísabe accíl. Hén e kobore ki no sine? Honó somman kessú no sine, e kobore sine de banaiyum. Añáttu dhor lage de, no zani hondin añí Usman, añí Usmanore hondin than mariyóre nizagói, añár sombot zominot tái zaibói, añár beggín tái zaibói, fuzzí tái zaibói, añár bibi rari ói zaibói, añár fuzzí etim ói zaibói, baba no faibó. Añí e kobor, e koboror mazé laitó nai, e koborot feno nai, e koborot fañí nai, e koborot nasta nai, e koborot bondú nai. 30 óite 40 házar bosór e koboror mazé táka foribó, agunor gór, lofugor gór, háfor hoórani, firistar fiçani, e koboror azab dhor dhor lar. Hétolla añáttu dhor lage de, añí Usman e koboror dhakottú zaile, añí edde ailla óittare, añí e koborot zagói foribó, añáttu kobor dekíle dhor dhor la. Hétolla hañdi, hétolla. Rosulor hadis, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Ó amar holizar ummot, adoror ummot, ó kolimawala ma boin, Kutufalongor ma, Kutufalongor boin, ó dinore modot monot gor, beci beci zikir gor. Ar hotodin Facebookot somoy diba, ar hotodin TikTokor mazé somoy diba, ar hotodin nas gan saiba, zamai giyé hamot, zamai giyé sóorit, mobaile nas gan sór, nas gan sór. Zodi dhak mare cúk sommat goribi ki? Ó ma boinain, zara awaz cúnor, mobailor guná hotodin goriba? E mobailor kene afon banor, monot no uçé, fottí din dhak mare cúk sommat, folanar bou mara giyé, zuhuror fore jonaza. Nohó? Oçaguttú dhak marer, Musara bazarottú dhak mare cúk sommat, folanar zi mara giyé, asoror fore jonaza. Nohó? Folanar bou mara giyé, folanar zamai mara giyé, ecaror fore jonaza. Fottí din none jonaza forir, ar ma boinainde zodi no foro, tuáñra dehoddé none. Ó ma boinain, gusól goródde none. Tuáñra noni nize zai hamful kulor, nottul kulor, hor beggín kulor, kuliyóre landa gorí koborot dódde none. Tuáñrattú ke monon nái, monon nái? أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Hédinore beci beci yadgiri gor, yadgiri gor. Hondin? Zedin zamaittú hári nizaiboi, fuaindor bukottún mari nizaiboi, kettalir mazottún guzori hañdaibo, e dinore yadgiri gor, yadgiri gor. Hé dinore ekka monot gor. Hé dinor zikir gor hondin? Mobail zodi loi fela, honikkare nodibo, hamful kulile dibo. Loti dibo na, gumor maze hamful kulile tham faile, tham faile eri dibo, eri dibo na, nodibo. Bout zone dhahate kulile udda kulto node, haçi luwa fore. Asé na nai? Ó holizar ma boinain, kolima wala ma boin. Ze hamful ar kulto nodir, nottul kulto nodir, mobail nodir, en ekdin somoy aibo, en ekdin somoy aibo, ar hamful kuli loi felaibo, mana goribar cokti no táibo, nottul kuli loibo, haru kuli loibo, siyol kuli loi felaibo, Mondu ar Anuar cúna, dui thikol, adá thikol medel, arai thikol cúna siyol, der bori, dui bori siyol, golattú kuli loi felaibo, mana goribar cokti no táibo, no táibo. Anti kuli loibo, gori kuli loibo, beggín kuli loi, landa gori horo kuli loibo, mobail loi felaibo. Ze mobail loi fori táki, namaz koza gorir, tahajjud koza gorir, ecrak koza, awabin nai, Kuran telawot nai, e mobail loi felaibo, hamful siyol anti beggín kuli loi, landa gori koborot dibo. Allar kosom gori hoir, adoror zamai fuare no zaibo. Adoror futo no zaibo, adoror zi no zaibo, adoror ma baf no zaibo. E koboror maze eka gor, ere lait o nai, fen o nai, gorom lar, 100 watt barailam, hoda andar oiye, gusol hanor maze lait dilam, andar oiye buli hoi, lait aro nuane, ainne gorom lar, zamair uggwá, zama bouwor uggwá, fuaindor uggwá, alada alada fen, mehemanor uggwá. En ekdin somoy aibo, zedin are lenda gori hor kuli loi, one side kuli loi, teri bis sari kuli loi, hamful edde siyol beggín kuli loi, lenda gori, ar hor gar maze kessú no táibo, no táibo, no táibo. Ó Kutu Falangor ma boin, zedin añáttu beggín kuli loibo, añáttu eddur cokti no táibo, añár siyol kalo felor, añár hamful kalo felor, añáre ekka lenda goror, hoibar cokti no táibo, añáre gusol dibo de, ze gusol hana semot gorailam, tais gorailam, e gusol hanar maze gusol no dibo, bar kule hacor maze gusol dibo, zeçe fuainde mutito. Here durot mon zakka zaga ekkanor maze ar gol di gusol di. Are beggíne loi ze beci afon, zare beci habailam, ze beci afon te handor loi koborot dibo. Ó amar adoror kolima wala ma boin, e koboror maze lait o nai, fen o nai. E koboror maze adoror fut no zaibo. Házar házar añár soge de ma mori giyé de 3 din no, fuaye mobailot guna gore. Ma mori giyói, fuaye koborstanor hañsat mobail solar, TikTok solar, bou mori giyói, satta no furaite tor golar siyol iyan loi, tor hamfur iyan loi, zamaiye ar uggwá biya goribo, tor monot no táibo. Ó kolima wala ma boin, añí manúic zon tuáñrar ducmon no, ducmon no. E pitibir maze afon nai, afon nai. Ekmatro afon óile zibaye tuáñrare koborottu basibar hók hotá hoó. Hóde huzur, ulamaye kerame ducmoni gore. Kene gore? Hóde ulamaye kerame none añárare Bormat di feçar, jihadot di feçar, beçi fuain ari gore, fuain etim gore. Ó holizar re bái, Rosulor hotá dóri, Abu Bokkor biccác goijjé jonnoti, Belal biccác goijjé jonnoti, Abu Jahel biccác no gore, duniyait táite jahannam, cúddo sasa Abu Lahab jahannam. Har hotá biccác no gore de? Rosulor hotá, duha diye enkoi, jadugor buli hoiyóre bana duha diye. Yaiyo, ekmatro zominot dahá zale ulamaye keram, Tuáñra ducmon no boniba kiyá? Honódin aleme no hoibó de Amerika, Kanada, Malaysia za thiañ fabi. Sob somoi hoibó de tobligót za, háramit no za, nomaz sam foro bái, koborot kiyó no zaibo. Buzá de hone? Ulama ekram. Hé hísabe bái, añár óito fare yián onorálla las boyan. Añí abar onorár samne to aiccúm de biccác nái, añár dilor hotá. Añáre hono honikka théle diyo no. Beggúne ódur zaito mon sailé onor kúci. 100% añí Kuran dóri biccác di, cóto cót percent Allar loi wada gorí goi hoir. Wa inna alaikum lahafizin. Ere guinda asé duizon. CC camera asé añár hátot. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Asé na nái? Ere guinda asé. Honikkare no laibo. Tara sakki asé. Añí edduror mazé añáre aijjó ejazot no der de etolla. Kiyá jihad hoó de yián monor icca no sole. Zimmadar murubbir ejazot lage, mocuwara lage, mocuwara gorí ham goijjé. Ó Rosul, añárattú Mokkalla betthúre 2 bosór fara giyé goi, Modin Mokka zai. Tuáñrare bagan diyé Modinawala, gór diyé, bou diyé, sombot diyé, beggín diyé, cánti raikké, tarfore ka Mokkar hotá hoó, ó Rosul, nagi añára dec Mokka, añárare zodi bagan de, abiyata zerwa de, sombot de, ruz edde birani hába, nagi añára dec fora no farir, Mokkalla betthúre, ó Rosul aiyó Mokka zai. Ó Ruáingga bái, geramor estaniyo bout báiyainde hoó, bout boinainde hoó, bout focáconor báiyainde hoó. Ki hoó de? Ó Ruáingga bái, tuáñrare none ki ki der? Racon der, sabon der, giyas der, gór der, zaga der, faní der, añára fulic, armi, bidiyar fara dir, hér bútore beggín dir, hoto somman gorí, toóu ka tuáñra Arkanor zaibar hotá hoó. Toóu ka Arkanor uzu só, fummikká só, ó focácon bái, ó Bangladecor fulic bái, armi, bidiyar, ó focácon bái, ó hestaniyo bái, hestaniyo boin, tuáñra zodi añára 13 kezi mazé 13 bosta soil do mace, zodi zonor fise uggúa uggúa sol do, ekkán ekkán bilding do, ekkán ekkán zodi kar gari do, añárare dui tala gór do, AC rum do, fottí din zodi añárare nasta háibolla thiañ do, kurar zagar mazé zodi sol do, tarforeyo Arkanor muhabbot ontorottú no zaibo, no zaibo. Tarfore Bormar zobinolla fetthúre, Bormalla fetthúre. Ó Allah, añára ki guná goijjí de tui añárare Ó huzur, añára bilding goijjí, toktá gór bainní. Ó huzur, añára ID card banaiyí, tuáñrar théngot dóri maf sai. Zodi ID card banaiyós, toóu dhakibo Bormaiya. 10 tala bildingor malik, toóu hoibó de Bormaiya. Hóde BMW gari sóri, toóu hoibó de Bormaiya. 10cán CNG asé, sairgán bas asé, toóu hoibó de Bormaiya. Hóde huzur, R15 motorcycle asé, Pulsar asé, toóu hoibó de Bormaiya. Ó huzur, añí hend mazi, toóu hoibó Bormaiya. Añí huzur geramor chairman, toóu hoibó Bormaiya chairman. Tui zoto goribi gor, Bormaiya bacá, Bormaiya bacá. E bacá ar no táikum, no táikum. Añáttu dec asé Arkan. Añár Arkanor zomine añáre dhak marer, añáre fottí din dhak marer. Añí manúic tákibar cómoi nái. Añí bacá no, añáráttu dec asé, añáráttu dec asé, yián Rakhine brain no, Muslim brain, yián añárar dec. Hár dec? Hár dec? Añárar dec honnán? Boro basa, añárar dec honnán? Duibar hon, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? E hotágan dilor mazé biccá rakíyore, nizor dec diyan dhemake báfiyore, Dec edde bidec ki jinis forok goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Bái, añáttu asé, aññí yó tái fariyum Bangladecót, alhamdulillah. Háyat bór no, añár nati uddá tái faribó. Zodi nati óile eri, Bangladece to muhábbot goré añáre, focásone muhábbot goré. Huzur, কই যাবেন? স্যার বাড়িতে। গেছিলেন কই মাহফিলে? হুজুর, আত্মীয় হয়েছেন কেন? স্যার, দূরে গেছিলাম, একদম ক্যাম্প 20। তাই নাকি? হুজুর, গাড়ি পাবেন? ইনশাল্লাহ পামু। স্যার, দোয়া করবেন। অসুবিধা নাই। তখন একজন হদ্দে বড় স্যার, স্যার, কি বলেন? বড় স্যার হদ্দে, হুজুর, কি করেন? আমি মসজিদে নামাজ পড়াই, মাঝে মধ্যে কোরআনের কথা বলি ময়দানে। উম্মতর ফিকির করি। ওই যে মাঝে মাঝে মানে জেহাদে বয়ান করি হুজুর, এই যে হুজুরের বয়ান, হুজুরের জেহাদ, অসুবিধা নাই হুজুর, আপনি যে একজন আলেম, কোরআনের কথা বলেন, আপনি তো আমাদেরও ইমাম, রোহিঙ্গা হোক না বাঙালি হোক, এটা প্রশাসনেরও ইমাম, হুজুর অসুবিধা নাই, উঠেন, তুলিওরে জাগা বরাবর বাড়াই দিন, সুবহানাল্লাহ বলেন। প্রশাসনে আলেমরে সম্মান করে না ন করে? হুজুর দোয়া করবেন, কিচ্ছু দেওয়া লাগবে না, একটু দোয়া করবেন। রোহিঙ্গা দোয়া কবুল হবে, হুজুর মজলুম। সালাসাতু দাওয়াতিন মুস্তাজাবাতুন লা শাক্কা ফিহিন্না, তিন্ন মাইনষর দোয়া পর্দা ছাড়া কবুল অইবো, রসুলে hoiye. Hér ভিতরে একজন অইলদে ওয়া দাওয়াতুল মাজলুম, মজলুমর দোয়া। হুজুর দোয়া করবেন। হে হিসাবে প্রশাসনে দোয়া চা, প্রশাসনে কি চা? পুলিশে হ, হুজুর দোয়া করবেন আমার জন্য, আমার আব্বা নাই। গত মাসে আব্বা ছিল, আম্মাও ছিল। আম্মা মারা গেছে হুজুর, আব্বা মারা গেছে 3 বছর আগে। আমার আম্মা মারা গেছে 2 মাস আগে। হুজুর আগে ফোন দিলে আমার আম্মা রিসিভ করতো, আমার আম্মা রিসিভ করতো, "বাবা কেমন আছেন? তুই তো কক্সবাজারে আছে বাবা, তুই তো কক্সবাজারে আছিস, কক্সবাজার একদম শেষ দিকে বর্ডার, আরকানের বর্ডার। বাবা কেমন আছো? খাইছস নি?" "আম্মা খাইছি, ভালো আছি।" "ডিউটিতে?" "আম্মু ডিউটিতে, এখন ঘুমাবো।" "শরীর কেমন আছে বাবা?" ফুসার লইতো, "হুজুর, এখন আম্মা নাই, আম্মা মারা গেছে 1 মাস, আমার ফোন কেউ রিসিভ করে না, বউ রিসিভ করে, আমার স্ত্রী রিসিভ করে, আমার বোনে রিসিভ করে, আমার হালা রিসিভ করে, আম্মার মোবাইল বন্ধ, আম্মার মোবাইল বন্ধ। হুজুর, আমার আম্মায়ও নাই, আব্বায়ও নাই, ঢাকা যামো, কি জন্য যামো, কারে দেখতে যামো? হুজুর, আমি যদি বাড়ি যাই, আমি যদি কক্সবাজার থেকে গাড়ি যাই, যেদিন আম্মারে ফোন দিতাম, সেদিন আম্মা, আমার আম্মা পুরা রাত ঘুমাইতো না, আমার জন্য বসে থাকতো দরজায়, গেইটে, আমার বাবা আসবো, ঘুমাইতো না, আমার জন্য খানা রেডি, আমার জন্য রাস্তা রেডি, আমার জন্য গরম পানি রেডি, আমারে বুকে আঞ্জাই ধরি কাঁদাকাঁদি করতো, আমারে চুম্মা দিত। ও হুজুর, মাওলানা ইমাম হোসেন ভাই, আমার আব্বায়ও নাই, আম্মায়ও নাই, আমার বাড়ি ঢাকা গাজীপুর। এখন আমার যাইতে মন চায় না কেন স্যার? ও হুজুর, যারে দেখার জন্য যাইতাম, তে দুনিয়ার থেকে বিদায় নিছে, কে আমার জন্য দোয়া করবে? হুজুর, আমার আম্মা নাই, আব্বায়ও নাই, যে বুঝে দুঃখ সুখ, যে দোয়া করে, যারে লাত্তি দিলে, যারে টেকা না দিলে, যারে কিচ্ছু না দিলে, ভুকা রাখিলে, তারপরে দোয়া করে, আমার বাবারে বাঁচাও আল্লাহ। তারপরেও আমার সন্তানরে বাঁচা, আমার সন্তান police, army, BDR, ও আল্লাহ, বিপদ থেকে হেফাজত করেন, অ্যাক্সিডেন্ট থেকে, শত্রু থেকে হেফাজত করেন। হুজুর, আজকে 2 মাস পার হইয়া গেছে, আমার দরজা বন্ধ, দুয়ার দরজা বন্ধ, আমার মা রিসিভ করে না, ফোন দিলে রিসিভ করে স্ত্রী সন্তান। বোন, আমার আম্মার মোবাইল বন্ধ, মোবাইল বন্ধ। হুজুর, আপনারা যারা রোহিঙ্গা ক্যাম্পে আছে, তাদেরকে বলি, একটু দোয়া করবেন প্রশাসনের জন্য, আব্বা আম্মার জন্য। আল্লাহ, যাদের মা বাপ নাই, প্রশাসন, সেনাবাহিনী, police, BDR, RAB, নৌবাহিনী, যত বাহিনী, বিমান বাহিনী, যত প্রশাসনের চাকরি করে দেশে বিদেশে, যাদের মা বাপ দুনিয়ার থেকে বিদায় নিছে, তাদের কবরকে জন্নতুল ফেরদৌস বানাইয়া দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। Ó Allah, 50 zonor ma baf, যাদের আব্বা আম্মা আত্মীয় যারা কবরবাসী হয়ে গেছে, তাদেরকে মাফ করে দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। আরেকবার বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। যারা প্রশাসনে আছে, প্রশাসনের দায়িত্ব আছে, তাদের মা বাপ, আত্মীয় স্বজন যারা বাঁচি আছে, তাদেরকে হায়াতে তৈয়বা দান করেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। Añárattún sob somoi hás gorí hestániyo bái, hestániyo boin, Bangladecor zonogon, তাদেরকে আল্লাহ হযরত বেলালের মতন কবুল করে, তাদেরকে মাফ করে দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। যারা আমাদেরকে এহসান করছে, রোহিঙ্গা মজলুমকে এহসান করছে, সাহারা দিছে, জানে মালে নুসরত করছে, আজকে 9 বছর, এর আগের থেকে অনেক বছর আগে আরো রোহিঙ্গা বাংলাদেশে আছে, কিন্তু মেয়ের জামাইর মতন বুকে আঞ্জাই ধইরা, বুকে রাইখা, বুকে চাবাইয়া, মহব্বত কইরা, দয়ার নজর দে বাংলাদেশর জনগণ প্রশাসনে রোহিঙ্গা মুসলমানকে জাগা দিছে, জানে মালে নুসরত করে, ও আল্লাহ, তাদেরকে আসমান থেকে নুসরত করেন। বলেন আল্লাহুম্মা। স্কুল মাদ্রাসা ছাত্র, সাদা দাড়িওয়ালা মুরব্বীগণ, আমার সমবয়সী বন্ধুগণ, ছোট স্নেহ ভাই, প্রত্যেক চাকরিজীবী, যে হনো প্রত্যেক কলিমাওয়ালা মুসলমান ভাইয়াইন অল, পর্দার ভিতর যেতুক্কুন আওয়াজ শুনদ্দে মা বোনাইন অল আছন, সম্মানিত প্রিয় বাংলাদেশ প্রশাসন ভাইরা, আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা মহান রব্বুল আলামিনের লাখো কোটি শুকর আর সুজুদ যে আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা aijja añáre to onora beggúnore aibólla, boibólla, hoibólla, ulama ekramor mojlis, rahamotor mojlis, najator mojlis, toubar mojlis, jonnotor bagan, e mahfilot ayojon goríbolla ze Allah añárare suzuk gorí diye, se Allar dorbare holizar bútottún cúkuriya ada gorí ekbar alhamdulillah. Arekbar cúkuriya gorí alhamdulillah. Lakó koti durud Hozorot Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor uore. Toóu onorar sámne añí Kurane Pakor bútottún házaro Kuranor ayat, duwá uggwá ayator tukura telawot goijjí. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sóiyi hádis corifor bútottún duwá uggwá hádis telawot goijjí. Ar óite onora beggúnore nize amol goríbolla, fottí báiyaindóre Kuran ebong Rosulor sunna mozin zibon goríbolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Añára hoódde hotá, híba hoçiyar haró fua, hoçiyar moloi sáb ikká no saiyum. Hotágun har, hotágun har. Hé hísabe amolor niyote funiyum, أخلص دينك يكفيك العمل القليل، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Amol zodi sóiyi, Allaré razi goríbolla zodi olfo, adi cóçaku niyot zodi sáf ódde óile, hé Allah, Allah jonnot dibo. Alhamdulillah bolen. Allah Kuranot hoiye, أحسن عملا, bála amol. Ekram, añárar bútore beci tobligor báiyain táit fare, tobligor mazé nombor howa? Sówa. Héçe bútore ekkán ki asé? Protom kolima, namaz, elome zikir, ekrame muslimin, sóiyi niyot, dawote toblig. Sair nomborot ki? Uggwá maincóttu namaz asé, namazó asé, elomó asé, yárfore zikiró asé, niyotó bála gorí goré, tobligotó za, fisór gán goré, mazóttu ekkán asé sair nombor ekram muslimin, yían ebbe no goré. Íbare honó ham no óibo, ki no óibo? Ham no óibo. Elom hom, ebadot hom, kintu ekram beci. Ki asé? Ekramor karone Allah íbare uán zabaiyóre maf gorí jonnot dibo. Alhamdulillah bolo. Hé hísabe ekram goríbolla razi asó to? Huzur tara no, onora razi asó to? Mazóttu háli zaga fura féle zotole, ar samne aiya. Ekram goró, fisór kinaré zaga do. Koruna nai, koruna no aibo. Ruáingalla honó koruna nai. Onora mazóttu háli zaga, osubida nai, olfo cómot. Ar báiyore ekram gorí zaga don. Beci deri no óibo, incállah. Fozoror namaz foijjum, tahajjudor namaz amol goijjum, fariyum to? Beggúnor niyot asé to? Tahajjudor namaz beci boro amol, fottí din no faille, sáttaye duibar. Fori no faro no zaibo? Tin din baade baade ekbar faro no zaibo? Beci boro amol. Allaye tunor maze dhak mare. Ó bonda, añí tor dhake agi goi, ألا من مستغفر فأغفر له. Hone ki asó na añár asami? Añí maf gorí dibolla aiccí. Añí maf gorí dibolla aiccí. Aijja añárar bútore incá. Elóm loi ki goribi? Hóde tui har horiya, tottú elóm ki asé? Tottú thiañ hodún asé? Tottú gucthí hoddúr asé? Sob somoi ek bái ek bái thanathani, incár báca, asé né nai? Asé né nai? Incá. Añí sob somoi hoi, Rosulor hadis, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai, zar bútore zorra borabor samanno incá asé, manúic íba jonnotot góli no faribó. Hé hísabe incá sári di, incá sári di eri di félai, íba hon farar, Busidongor, naki Mongdur, naki Rasidong, Horiyar, híkka no saiyum, íba hon guruf, íba hon farar, hon bolok, hon ken, gerami ne, Ruáingga ne, íba guruf añára ne, uba ne, no saiyum, kolima uggúa ne. Ki saiyum de? Kolima uggúa ne, Kuran uggúa ne, Rosul uggúa ne, ódde óile bukot bazailiyum. Fariyum to incállah. Yián óilde boro amol, yián óilde boro amol. Rosulor itihas kitab kúli saiba, alemottú fusár loiba. Rosule kolimawala musolmanor zeilla muhábbot goittó, kaferor zeilla muhábbot goittó. Imandaror zendilla amanotore rakító, beimanor amanotore híyanot no goittó, óde óde amanot rakító. Rosulor ahalak deki beci bák kolima fori iman ainné, no dehó, no fúno. Hé hísabe bái, biyadofi goitté beci deri no lá. Kintu biyadofi gorí honi mikká or mikká uiththé de nái, biyadofi no goríba. Ki no goríba? Sói zodi Allaré razi goríbolla goró, ze honó ekkán amol goró, ze honó ekkán ham goró, biyadofi no zaiba. Ki no zaiba? Uggúa manúic fozoror namaz foijjé, ecar namaz foijjé, fozoror namaz foijjé, raitbór gúm giyé, honó amol no goré, kintu honíkkalla biyadofi no goré, zulum no goré. Manúic íba óilde asól bonda. Ar uggúa manúic raitbór ebadot goijjé, ar tunó zulum goijjé, monot hosto diyé, ítar ebadote haram no óibo. Fariyum to incállah. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam, Hozorote Musa alaihissalam, íbar hañsé, Hozorot Musa Allar hañsé fusár lodde, "Ó Allah, tor hañsé zodi dindar Allah ola maincé dhak maille, tui ki hoós?" Hóde, "Añí ekbar hoi labbaik." Añí ekbar juab di, "Labbaik." Toi zodi gunágar, sob somoi guná goré de, tor naformani goré de, taré dhak maille ki hoós? Mator no hono, tinbar hoi, "Labbaik, labbaik, labbaik." Subhanallah bole. Ama mata, no mata foitto de hono dhak maille. Gunágar hóde íba ducmon no? No mato ká? Gunágar hóde íba ducmon. Tor hái tor naformani goré, asmano tor, zomino tor. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. Kuranor ayat mili saiyo, sura Naba. Beggín hát diya. Beggín, iín Allar niyamot, ikká bái hoile deri ói zargói. Beggín obon, ó Allah, tor diya hái tor naformani goré. Yar fore tui dhak maille tinbar matos. Ziba tor raite dine tahajjud ebadot goré, te matile ki ekbar matos. Hétun ammá de Allah subhanahu wa taala bolen, "Ó amar ador poigambor Musa, ó Musa, dindarottú acá asé, dindarottú acá asé, te ebadot goré, añáre jonnot dibo." Ki acá asé? Híte guná no goré. Tattú acá asé, añáre Allah jonnot dibo, añí Allar ebadot gorí. Ze añár naforman gunágar, añár naformani goijjé, guná goijjé, añár naformani goré gunágar, tar sob somoi ocanti, añáre jahannamot dibo. Te añár rahamotor acá gorí dil mon cóñço. Te sókor faní félai dhak maro, Rahaman doyar bándhal. Ó Allah, tui zodi añáre maf gorí no dos, tor doroza baade honó doroza nái. Ó Allah, añí guná goijjí, zibone gorbó na. Tubu ilallah taubatan nasuha. Ó Allah, ó Rahman, héen zodi ekbar dhak mare, añí ettunor mazé dhak mari, ó holizar bonda amar, labbaik, labbaik, labbaik. Ki hoódde hoó? Hé tui no to bóle Allah hoódde naforman. Tottú ki hoó foré hoó, ó Allah, guná maf sai, faaki firala, tor zibonor guná maf. Alhamdulillah bóle.